Ek zagar mazé uggwá rasmistiri accíl. Manúic íbaye fottí din nize it áñçaiyére ar nize dhebaloré tulitó. Ekkán cúndoijja zindigiré banaibó buli hoiyére niyot goríyére. Fottí din manúic íbaye it áñçaiyére dhebal tulé, it áñçaiyére dhebal tulé, kintu íbar zindigir mazé honó ekkán jinis ói no aiyé. Yíanolla buli manúic íba bicí ferecani óigiyoi, bicí sintat fori giyói. Aññí de endilla fottí din mehénnot gorát así, toóu añár zindigir mazé honó ekkán kessú ói no aiyér buli hoiyére. Tohón manúic íbaye decide goijjé de, aññí hodé ham ín eri di félaiyum hodé, yíanottú aññí kessú ói faijjum de yían no dekí de hoói, te uggwáye himmot hári giyói. Hé thaimor mazé ar uggwá burá manúice deikké, manúic íbar kahánigín deikké, zettór mazé deikké manúic íbaye fusár lodde, "Ó fua, tuáñttú ki óiye de?" En hoiyére fusár goijjé. Aññí hodé nize hodé aijja bout, bout bosór foijjonto hodé it loiyére hodé dhebal tuli tuli aiyír, kintu hodé añár zindigir mazé aijja foijjonto honó bála thaim hodé íba hodé no aiyé. Burá manúic íbaye áñciyére juab dedde, "Añára hodé dhebal tuli bicór mazé itoré uggwá uggwá kiyólla tuli hoi faro né?" En hoiyére ekkán sual goijjé. Kiyólla en hoiyére manúic íba cók ói giyói. Dhebal hodé ennan hodé eddine bana no za. Dhebal hodé ennan uggwá uggwá it di diyére aste aste, aste aste tula za de. Etólla añára ekku mattore beggún tuli félai de no, cóñço cóñço uggwá it di diyére dhebaloré tuli de. Yáiye tuáñr zindigir mazé cóñço cóñço, cóñço cóñço step ókkol zaite zaite tuáñr zindigir mazé tuñí kissú hásil gorí faribá de. Honó ekkán jinis nizottú bointo mone hoódde ói tákile cóñço cóñço, cóñço cóñço step ókkol loiyére za foribó. Ar ekkán añára mesal di saidde ói tákile, ze niki light oré toiyar goijjíl, manúic íbaye light íba banaite 999 bar light uggwáre banaiyé. Tarfore 1000 baror mazé zaiyére híte light íbaré tori gorí faijjíl de. Zodi manúic íbaye 100 bar goijjí, na, aññí ar no faijjúm falla, en hoiyére hár mani félaito, light íba tóile toiyar no óito. Yáiye añárar zindigir mazé añárattú en thaim aibó, bout moto, bout moto añárattú kucíc gorá táka foribó. Zodi añára kucíc oré no goríyére hár mani félaidde ói tákile, hétunor mazé añára ze jiníccán añára goittó sar, e jiníccán honótte gorí no farim. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.